Oktoobrikuus sai esitada erametsakeskusele taotlusi investeeringute teostamiseks oma metsades. Tegemist on siis maaelu Eesti maaelu arengukava 2007-2013 raames antavate toetustega. Ja taotlusi laekus kokku 717, kogusummas 4,5 miljonit eurot. Meetmesse 151 laekus 669 taotlust, kogusummas 4,2 miljonit eurot. Võrreldes eelmise aastaga on hooldusraiete maht kasvanud umbes 1200 hektari jagu. Meetmesse 153 laekus 69 taotlust, kogusummas 0,34 miljonit eurot. Läbi e-PRIA laekus 49 taotlust. Võrreldes eelmise aastaga on maht pisut kasvanud. Eelmisel aastal esitati 38 taotlust. Samas digitaalselt allkirjastatult laekus 155 taotlust. Seega võib öelda, et üks kolmandik taotlustest laekus elektrooniliselt. Võrreldes eelmise aasta 2010. aasta siis taotlusvooruga on jäänud taotluste arv kui ka taotletud rahaline maht samale tasemele. Ühelt poolt on see tingitud käesoleva aasta alguses toimunud erametsaomanike teavituskampaaniast. Teiselt poolt tuleb mängu asjaolu, et juba varasemalt taotlusi esitanud ja ka investeeringuid teostanud metsaomanikud on saavutanud piirmäära, mis on ette nähtud neil kas siis finantsperioodi või raiete mahtude poolest, millest suuremat mahtunum toetustega ei toetata. Ja seega umbes 20% ulatuses on asendunud need taotlejad. Uute taotlejatega, kes varem ei kasutanud võimalust läbi toetuste teostada investeeringuid oma metsades. Meetme 151 taotlusvoolu eelarve on 2,7 miljonit eurot. Meetmel 153 0,51 miljonit eurot. Meetme 151 taotlejate omandis olev maa-ala on pisut üle 400 000 hektari, mille hulgas on ka siis 250 000 hektariga metsaühistute alla kuuluvat ala. Taotlema tuli 28 metsaühistut, mis on pisut üle poole kõigist metsaühistutest. Omapärane fakt taotlejate hulgas on see, et seal on nii 12-aastased erametsaomanike kui ka 89-aastaseid. Oleme seisukohal, et taotlustes kasvanud hooldusraiete maht on tingitud asjaolust, et sellel suvel kehtima hakanud määruse muudatusega ei pea enam teatavate tegevuste osas esitama kuludokumente, vaid piisab sellest, et teavitatakse erametsakeskus tehtud tööde kinnitamisest. Meetme 153 osas teeme määramisotsused veebruari alguseks. Meetmel 151 teeme hiljemalt märtsi alguseks. Kõiki taotlejad teavitame otsusest kirja teel. Juriidilised isikud saavad olema avaldatud ka meie koduleheküljel www.erametsa.ee. Taotletud tegevusi võis taotleja hakata ellu viima juba päev peale taotluse esitamist, kuid kuludeklaratsioone või tehtud tööde kinnitusi saab ta esitada alles peale määramisotsust. Tööde deklareerimisel on oluline, et taotleja kinnitab reaalselt teostatud töid ja elluviidud investeeringud vastavad hinnapakkumistele. Täiendavate küsimuste korral võtke ühendust erametsakeskusega. Võtme teema, milline on energiapoliitika mõju puidutööstusele. Et ma proovin eelkõige sellest lähtekohast rääkida. Euroopas on biomassi kasutamine kindlasti üks järgmiseid taastuvenergia kasutamise buume. Biomassi kasutamisel on täna väga halb poliitiline kliima Euroopas, kuna on väga selgelt olemas riigid, kus biomassi on ja riigid, kus biomassi ei ole. Siis on tekkinud olukord Euroopas, kus need riigid, kus biomassi ei ole, pakuvad märkimisväärselt kõrgemaid subsiidiume kui need riigid, kus biomassi on. Ja on hakanud Euroopas peale biomassi kärutamine sealt, kus biomassi on, sinna, kus teda ei ole, et teda siis seal põletada. Aga selle kärutamise käigus hävineb märkimisväärne väärtus, sest biomass on üsna kallis transportida. Täiesti majanduslikult põhjendatud on 2020. aastani suurendada biomassi kasutust Euroopas 2,5 korda. Kujuneb regionaalne biomassi ja elektriturg. See on reaalne. Kui ei tehta ühiseid biomassi kasutuspoliitikaid, siis hakkab biomass liikuma nii nagu liigub täna juba elekter.
Ja lõpetuseks ma väidan nagu väga selgelt, et kui minevikku vaadates, siis energiatööstusel on küttepuidu hinnale olnud selline so-so mõju. Ühelt poolt on ta selgelt kompenseerinud vahepeal langenud eksporti. Ekspordi juures aidanud hoida puidu hinda turul täiesti läbi põranda kukkumast, mida näitab andmed meile väga selgelt 2009 kohta. Tänasel hetkel ilmselgelt on puidu nõudlusel tulevikus positiivne mõju selles mõttes, et ta tõesti hakkab vedama puidu hinda ülesse. Tänasel hetkel vaadates taha ja vaadates kõiki neid andmeid, me näeme, et otsest selgelt korrelatsiooni puidu turuhindade ja nõudluse vahel puidu, siis energiaturul puidu suhtes otsest ei ole, kui trendina on mõju olemas. Kui võtta seda potentsiaali, mis Eestis on praegu juba puidu kasutamisel elektrisoojuse koostootmisel ja ka elektritootmisel võimalik kasutada ning seda potentsiaali, mis on tekkimas juurde veel, siis võib tõesti öelda, et puidu kasutamine või põhimõtteliselt kasutamine energia tootmiseks lähiaastatel päris oluliselt suureneb ning ressursi kasutus on kasvamas väga oluliselt. Omaette küsimus on just see, et need tuuakse küll võimalused, aga samas peab olema puidu hind piisavalt atraktiivne selleks, et ta selles konkurentsi teiste kütustega ka rahvusvahelisel tasemel suudaks siseneda. Ehk siit tulevad ühelt poolt peale kütuste hindade arengud, mis hakkavad mõjutama puidu kasutusvõimalusi ja teiselt poolt siis ka üle Euroopalise CO2 kaubanduse mõjusid. Ehk mida kõrgem on CO2 hind rahvusvahelisel turul, seda suurema konkurentsivõimega on ka biomass Eesti elektrijaamades. Aga kuna et võimalused ja reaalne kasutus on omavahel lahti seotud, et see, et meil võimalused on olemas, ei tähenda seda, et seda biomassi kasutatakse, siis siin ongi see koht, kus biomass peab tõestama ka teiselt poolt, et ta on konkurentsivõimeline kütus ka selle rahvusvahelise turul. Mina olen metsakonsulent Aadu Raudla. Täna me oleme tulnud siia metsa selleks, et rääkida metsakultuuride hooldamisest. See antud koht on lageraie lank, kuhu 2010. Aasta kevadel on kuused istutatud. Enne seda on siin 2009. Aasta sügisel tehtud maapinna ettevalmistus. Me püüamegi täna vaadata seda, mis tähtsus on kultuuri hooldamisel ja miks me seda peaksime tegema ja just nüüd sügisel enne lumetulekut. Siin me näeme nüüd rohuses ühte väikest kuuske. Ta on tõeliselt rohu sisse jäänud ja tekibki küsimus, et miks on vaja see rohi siit eemaldada. Teame, et kuusk on varjutalu puuliik ja võib-olla tal oleks tore siin talvel olla. Aga rohu sees armastavad elada ka iired. Ja iired toimetavadki siin rohu ja maapinna lähedal. Ja kui siin ümber taime on rohtu, siis on oht, et nad võivad siit selle kuuse ümbert kuusel koore ära süüa. Teine probleem on see, et kui tuleb maha lumi ja eriti kui on sügisel märga lund sajab, siis ta vajutab voksad siia koos lumega peale ja see kuusk jääb tõeliselt kägarasse vastu maad ja ta kevadel enam üles ei tõuse. Sellist tavalist rohtu võib kõrvaldada lihtsalt jalaga. Lükata eemale ja siis ka ümbert mingi kõrvaldada pikemad kõrred ja vaarikad selle arvestusega, et kui lumi maha sajab, et ta ei vajutaks enam seda puud vastu maad. See puu on siin küll nüüd
palju kannatada saanud, aga tal on veel rohelise oksi ja loodame, et temast kasvab veel elujõuline kuusk. Kui raiesmik on kattunud paarikaga, siis tallamisest üksi ei aita. Või me ei saagi, tallamise abil ei saame oodatud tulemust. Aga selle jaoks on olemas väikesed abivahendid. Siin näiteks on väga hästi sobib sellises vaarikases vaarikasel raiesmikul toimetada võsanoaga. No, teine juba tõsisemat võsa võtmiseks on tiim. Aga ja mis ma veel tahan öelda, et kui seda taimi hooldada, siis tulebki keskenduda neile taimedele, mis siia raiesmikule alles jäävad. Et me ei pea tervet seda raiesmiku vaarikast puhtaks rookima, vaid teeme puhtaks ainult taime ümbrus. Ei ole mõtet oma energiat kulutada tühjale tööle, sellepärast, et tulevikus see kuusk kasvab suureks ja ta ise juba tõrjub selle vaarika välja, sest vaarikas ei kasva ju väga kõrgeks ja kuusk läheb oma teed ja loodus toimetab oma asja. Siin ma nüüd näitaksin, kuidas kuuske vaarikate seest vabastada. Et tekib küsimus, et kui laialt siis tuleks see kuuse ümbrus puhtaks teha. Aga siin tulekski vaadata, et kui need kaldus vaarika varred, et need tuleks eemaldada, mis siis painutades selle kuuse kohale ulatuvad. Ja selle võsa noaga võtame tiiksed vaarikad ära. Tallame siit ümbert rohuga ära ja see kuusk võib nüüd julgelt talvele vastu minna. Metsaüistutel on pikaaline kompetents ja kogemus toetuste taotlemisel, mis tõttu on kasulik läbi metsaüistute toetusi taotleda. Alati ei pea metsaomanik õppima oma vigadest ju. Aga vead on kerge tulemas, sest et toetuse taotlemine eeldab seda, et täidetakse teatud bürokraatlikud toimingud, taotluse vormid, aruande vormid, lisadokumendid. Seal võib metsaomanik väga kergesti eksida. Lisaks sellele on toetused väga eriilmelised, seetõttu on ka need täidetavad vormid erisugused. Ma leian, et metsaomanik ei pea neid kõiki endale selgeks õppima, vaid kasutama juba metsaühistut, kellel on see teadmine ja kokemus olemas, kuidas neid bürokraatlikke toiminguid läbi viia. See oleks üks põhjus, miks toetust on soovitav läbi metsaühistu taotleda. Teiseks on osa toetusi ka sellised, mille puhul eelistatakse taotlemist metsaühistu kaudu. Ehk siis taotlemisel on hindamiskriteeriumid sellised, et ühistu kaudu taotlemisel on suurem tõenäosus seda toetus saada. Üks selline toetus on näiteks MAK-meede 151 investeeringutoetus. Ja kolmas põhjus võib olla, miks on metsaomanikul kasulik kasutada metsaühistu abi toetuse taotlemisel on see, et ta hoiab lihtsalt oma aega kokku. Aga aeg on teinekord võrdne rahaga.